Хас сыллаахха Триумф үлэтин саҕалаабытай, хаһан тутуута саҕаламмытай? Аата Карина Дорабо, көрөөччүлэр дораболорун. Бу Триумф объект былаана 2009 сыллаахха тутуутун саҕалаабыта. Онно 2012 сылга от ыйын төрдүс күнүгэр үлэҕэ киирбитэ. Ол курдук Дети Азии иннинэ, оннуттан спортивная Россия спортивная держава диэн мероприятие буолбута улахан ол иннинэ үлэтин саҕалаабыта. Триумф хабыллар хабар тутугар хаамыы дьыттан памятник турар дии. Кини эмиэ тэҥҥэ киирэрин саҕана тыллыбыта. Тэҥҥэ тутуллубута бу Триумф объект тутуллубута диэн биһиги бу улуу дьоммут, убайдарбыт сүппүт биирис сайыҥҥы Олимпиадаҕа бары билэргэ курдук саха тустуутун саха сирин триумфа буолбута. Биһиги убайдарбыт бу саха норуота баарын аан дойдуга көрдөрбүттэрэ. Оттон бу 1976 сыллаахха сайыҥҥы Олимпиада Монреаль куоракка СССР сборнайыгар 10 ыйаһынтан үс саха тустубута. 48 килэҕэ Роман Дмитриев, 52 килэҕэ Александр Иванов уонна 68 килэҕэ Павел Пинигин. Билэргит курдук Роман Дмитриев уонна Александр Иванов иккис миэстэ буолбуттара. Онтон Павел Пинигин көмүс чемпион үрдүк ааты ылбыта. Иннигинэн саха тустуутун кырдьык даҕаны Триумф диэн буолбут. Ол иһин бу биһиги объекпыт Триумф диэн ааттаммыта. Тутуутун туһунан кэпсэтиэххэ. Тутуутун главный архитекторынан Андросов Иван Степанович диэн архитектуратын оҥорбута, оннуттан тутуута уллаана ОАО ДСК диэн туппута. Общай бу биһи территория былаана Триумф территорията 4 сыла 6 га буолар. Общай площадь уллаана 46 тыһыынча квадратный метрэ. Ол курдук биһи бу Триумф үс блоктан турар. А блок буллаан бу арена буолар. Кини була 3 904 киһи батар. Вместимостаах кини уһуна уллаана 120 метрэ, кэтитэ 14 метрэ, онно үрдүгэ 104 метрэ буолар. Ол курдук онуттан иккис этээс кэннэ беговой дорожка бар, сүүрүллэр, ол 324 метрэ буолар. Онно алара аренаҕа 5 дорожкалаах 200 метрэ буолар. Онуттан сүүрүктэр басынан дьарыктаналлар аренаҕа. Саамай улахантан Сахабыт сиригэр хааман улахан мероприятиелар барыта манна буолаллар буолла дии. Ол курдук бу аҕыйах хонуктааҕыта биир республикабыт 100 сылын манна улахан бырааһынньык буолбута, бэлиэтээһин буолбута. Спортивнай күрэхтэһиилэр 2019 сылга улаана тустууга Кубок мира буолбута, Дальний Востокка бастакытын буолбута күрэхтэһии холобура. Чемпионат России по боксу, иккитэ чемпионат России по вольной борьбе буолбута. Оттон улахан Дети Азии, улахан концерттар, оннуттан выставкалар постоянно барта манна буолаллар. Ол иһинтэн объекпит Сахабыт сиригэр туһаан улахан буолар. Иннигинэн бииртэн көрөн харайан бартын ырааһын, үлэтин-хамнаһын бартын көрөргө. Куораппытыгар көрдөххө, стилизованнай тутуулар бааллар. Ол гынан баран бу маннык курдук күүстээх стилизованный тутуу суоха. Ураһа да көстөр, эргэ да көстөр. Архитекторбыт оттон биһиги биллэр архитекторбыт буолар Иван Степанович. Кини буллааны бу именно сахалыы колорит биэрдэҕэ дии туохха. Ол курдук бу үс ураһа бар. Үс ураһа буллаана бу биһи сахабыт норуота гостеприимный диэн көрдөрөр. Манна элбэх ыалдьыт кэлэр, аан дойдуттан бартыттан. Ол иһин оттон гостеприимный уонна бу ол бүтэ бу сэргэлэр бааллар. Сэргэлэр бааллар. Онтон үөһээ хаттайан көрдөххө, эмиэ ол онно эмиэ олохуон баай били итиннэ болҕомто тардыллар. Онуттан саамай көстүүлээхпит бу Трюмовка улаан башня буолар. Башня үрдүгэ 54 метрэ. Онуттан бу башняга көрөгү курдук хомус иһигэр биһиги Сахабыт сирин биллэр символизирует бриллиант иһигэр баар. Онуттан хаам үрдүтүгэр буллаана Россия гербэтэ. Онуттан башня төгүрүччү улаана тоҕус барельеф бар. Ол барельефка улаана биһиги олоҥхоттон мифологическай геройдарбыт эмиэ уруһуйданан тураллар. Билигин төһө элбэх буолаҥҥыт үлэлии-хамныы сылдьаҕытый, дьэ туох үлэтэ бара турарый? Биһиэхэ осуна Триумфка 212 үлэһиттээхпит. Ол курдук бу объект үлэһиттэрэ бааллар, спортсменнар, тренердэр, оннуттан ол спортсменнарга түлүөр основной үлэһиттэрбит бааллар. Биһиэнэ основной сылбыт сорукпут диэн бу Саха сирин сүүмэрдиир хамаандатын спортсменнарын бэлэмнээммит. Биһиги Россия сборнайыгар, оннуттан официальный күрэхтэһиилэргэ медаль аҕаларга диэн. Ол курдук Россия чемпионатыгар, Европа чемпионатыгар онно чемпионаты мира, онно Олимпийскай оонньууларга биһиги медаль алыахтаахпыт. Ол курдук биһиэхэ 13 көрүҥҥэ спортсменнар бааллар, ол сүрбэ дисциплина буолар. 604 спортсмен бар общай сборныйга. Онтон 94 спортсмена буллаана списки сборных команд сборная России диэн бар. Ол онно 94 спортсмен киирэр. Онуттан сэттэ үтүөлээх мастер бар. 25 международный класстаах мастер, 107 спорт мастера уонна 201 спорт мастера кандидаттар бааллар. Ол курдук биһиги ол спортсменнарбытын манна иитэн-аһатан, эрчийэн, дьарыктаан биһиги ити улахан күрэхтэһиилэргэ бэлэмниибит. Биһиэхэ манна Центр спортивной медицины и реабилитации диэн баар өссө. Кинилэр былаана доруобуйаларын көрөллөр, травма былаана восстановление, ханнык состояние дьалларын бартын көрөбүт. Ол курдук научный отделлаахпыт, научный отделбыт кинилэр дьарыктарын научный подходу полностью бартын көрөбүт. Биһиэхэ научный отдел бар, научный отделыттан биһиги спортсменнарбыт тренировочный процесстарын полностью хонтуруоллууллар. Ханнык этапка күүскэ дьарыктанатаахтарын, ханнык этапка кырды дьарыктанатаахтарын, горный этап хаһан баратаахтарын ону бартын көрөллөр. Оттон күүскэ үлүйэ дьаллар. Онтон боростуой дьоҥҥо дебиле спордун дьарыктаныан баҕалаах дьоҥҥо туох анал секциялар баалларый? Оттон биһи населениеҕа буллаана бу эти маарын эппитин курдук Бу объект полностью үлэлиир. То есть бу без дорожка 200 метрэ болар алара. Манна бу футбольный полелаахпыт, футбольный поле киирэн онньохторун сөп. Ну, основной манна биһиэхэ бу легкоатлетическай манеж была, диэн была. Кине бу икки этээскэ 324 метрэҕэ метрэ маннык беговой дорожка бар. Онтон манна күн аайы кэлэннэр кирен кирен эрчиллэллэр, дьарыктаналлар. Биһи күн аайы аһаҕаспыт, киэһэ 11 чааска дылы. По графику дьон кэлэн хүрэллэр дьарыктаналлар. Чонон билигин спортсменнар күүстээх дьарыга ааһартахтара дии. Биһиэхэ оттон бу Триумфка улаана икки заллаахпыт. Зал борьбы уонна зал бокса. Онутон бу манна сүрүтэ дьарыктаналлар. Анараа тустуктар уонна боксердар. Билигин тахсан көрүөхпүт көрдөрүөҕүм. Как раз дьарыкта буолар. Бу А блоктан Б блокка кэллибит. Манна буллаана биһиэхэ Центр спортивной медицины и реабилитации бар. Онна зал борьбы, онна зал бокса. Дьарыктанар эчиллэр зала бу баалар. Мин тахсан көрөкпүт. Бу Биһи бу билигин тустуу залыгар кэллибит. Төрт көбүөр, көбүөр бар. Манна постоянно бу биһиги туох бар именно бу бары дьарыктанар тустууктарбыт. Виктор Асадин буолун, Арыйаан Тютерин болдун. Виктор Лебедев дьарыктаммыта. Билигин ведущий спортсмены бары эчиллэллэр. Онно зал түгэҕэр тренажерный зал баар, оттон өттүтэ бар онно. Күүстэрин хачайдылар. Кроссфит, штанга барта бар. Тустуукка спортсмеҥҥа туох наадалаах барта бар. Ол көрөргө курдук Коркин стенката бар онно. Коркинская стена диэн биһиги улуу киһибит Дмитрий Петрович Коркин айбыт тренажердарын билигин методикатын биһи баччааҥҥа ылыы туһанабыт. Кини методиката диэн именно бу тустууга спорка диэн буотах. Осунан киһи олоҕо бартыгар аналлаах диэн. Киниттэн кини историятын аахтахха көрдөххүнэ үөрэттэххэ оннук хайыр эбит. Киһи хайдах үлэлиэхтээҕэ, хайдах үлэҕэ хайдах сыһыаннаһыахтаахпын, туох баар эппиэтинэстээх сыһыаннаһ онно барыта баар эбит. Именно бу спорка да диэн буотах. Боростуой киһи атын үлэҕэ буоллун, туохха буоллун бартыгар бу Дмитрий Петрович Коркин кини образец буолар эбит. Кини оннук үлэлээн бу биһи Сахабыт сирин аатырдан ити биһиги олимпиецтарбыт убайдарбыт олимпиадаҕа бастаабыттара диэн ити барыта Дмитрий Петрович Коркин заслугата буолар бу. Кини хоҕо отоллар бу да зал хоох буолта олимпиецтарбыт тоһохтор буолуохтара этэ тустубуттаан хоох буолта диэн холобура. Именно биһи киниттэн Дмитрий Петровичи убастыбыт, үскэ убастыбыт. Оннук киһилээхпиттэн биһиги киэн туттабыт. Кинилэр сбор ботох кэмигэр буллаан күҥҥэ иккитэ дьарыктаналлар. Иккитэ дьарыктаналлар, сбор кэмигэр буллаан күҥҥэ үстэ. Зарядка, уонна икки дьарык буолар. Биһиги манна бу объекпытыгар буллаана өссө гостиницалаахпыт. 96 миэстэлээх. Онно биһигиттэн бу тустууктарбыт, спортсменнарбыт, мас тардыһыктар, атын бу көрүҥнэринэн бартынан олороннор бу бүө дьарыктаналлар холобура аһыыллар, эчиллэллэр, доруобуйаларын көннөрөллөр. Ол курдук биһи ый аайы манна постоянно сбордары тэрийэбит холобура. Сбор кэмигэр былаан эппитин курдук үстэ дьарыктаналлар. Anta билигин бу көрүҥ курдук Виктор Асадин Лига Поддубного тупсан кэллэ. Кини оттон бастаата. Оттон атын спортсменнарбыт Алдан куоракка сборга сылдьаллар. Алдаҥҥа лыжная база Хүрбаҕа чыылаадылы сборга сылдьаллар. Россияҕа чемпионат России бэлэмнэһэ сылдьаллар. Биһиги билим бу Центр спортивной медицины реабилитации киирдибит. Заамбарбыттан. Манна былаана биһиги стан чемпионов диэн оҕолору 105 параметрынан көрөбүт. Түөрт этаптаах. Кини ханнык спорт көрүҥэр көрүҥэр расположенный баһаран таһаарар барта программа. Тест ааһаллар. Тест ааһаллар. Это биир оҕону где-то балтараа чаас көрөллөр. Кэлли. Аһыыры, утуйары. Билигин биһиги бу медцентр үлэтин туһунан көрдөрүөхпүт. Манна спортсменнары хада функциональный диагностикаларын, биохимияларын, ЭКГ сүрэхтэрин, физиотерапияға үлэлэрин биһиги врачтар көрдөрүөхтэрэ. Бартын иһиттэн онно ол кэнниттэн биһиги главный инженербит бу Триумф объект иһин хайдах үлэтин бартын кэпсиэҕэ иһиэҕэ. Осада бу Центр спортивной медицины и реабилитации диэн 2 тыһыынча улиссалаахтан аһыллыбыта. Бу Триумф аһылларын биһиги туохтан көһөн кэлбиппит. ШВСМ диэн баар 17 кварталга онно көһөн кэлбит. В данное время 32 штатный единица үлэлиир. Бу билигин киирэн турарбыт буллаана бу отделение физика, физия и реабилитация диэн. Манна ол кандидат медицинских наук Кристина Семеновна Гаврильева үлэлиир. Бэйэтэ аҕыс штаттаах, түөрт массажист бар, уонна түөрт икки медсестра, биир инструктор уонна биир врач-реабилитолог үлэлиир. Так. Оттон отделбытыгар бу отделга холобура аппарат элбэх восстановление. Именно оттон спортивный эйгэ буолан травма элбэх буолар. Улахан травма пока суох диэх курдук. Микротравмалары, растяжениялар, ушибы иин элбэх буоллаа дии. Эптэ онно оттон биһи полностью ханна да ыыппаккабыт барытын манна восстановительный этабынан ыытабыт. Операцияланыы буоллун, көннөрү основном күрэхтэһииттэн кэллэхтэринэ уонна оттон билимнии бириэмэтир онно полностью восстановить гынаммыт оттон результат аҕаларын курдук туохтуубут үлэ барар полностью. Туох баар дьэ уоту күөһү барытын эн араската онно билэрин көрөрүм буолуо дии мантан да. Ато уопсай уопут диэн мантан эрэ буолбатах. Объекка улаана охранный пункт диэн бар. Инженерный пункт, тепловой пунктар эмиэ диэн бааллар. Ол онтон барыта функционально бартан тоқу бар. Аны эһиги төһө элбэх буолаҥҥа баян? Например, бу мин отдел бар, мон аҕыс киһи үлэлиир, аҕыс слесарь. Оны булан күн аайы дежурствоны үлэлииллэр. Оны булан инженердардаахпын. Такие оҕолор булана бэйхас биирдии бэйэлэрэ үлэһиттэр направлениялаахтар. Инженер по теплу, по электрике, по газу, КПА диэн арахсаллар. Бу үлүгэр улахан уораҕай били. Наһаа элбэх тугу хайыр булади, эрэйэр булади. Аренаҕа именно аҥардас бэйэтигэр үс аҥардас холобур, например, отоплениетын туһунан толкуйдаатаххына дии, аренаҕа газовое отопление бар, центральное отопление бар, уонна инфракрасный диэн отопление бар. Үс сылай үс. Ол иһин туох диэки эмиэ кэтиһдиэх наада. Онтон, например, бу по прожекторам аренаҕа 200 чөкө штука бар, эмиэ бэйэлэрэ эмиэ бөх баһы уотулаллар. Онтон мен вот своими силами диye курдук на энергосбережение эмиэ прожекторбытын сэтидиотнага көһөрөөччүбүт. Ону хороҕор били хорох прожекторда били олох киһини үтүтэр им буолар дии. Да, ол иһин газогалогеннайдар диэн энер. Олору буллаҕына наһаа бөх мощный ылалар алар. Оны иттеллер реально. Оны буллаҕына бэйэбит хайааммыт сэтидионайдар туораатыбыт экономия быһыытынан. Тотигин наһаа элбэх. Концертнайдарга буллаҕына ин освещениены хас эрэ люкстаах булуохтаах диэн требованиялаахтар дэнэр. Хас биирдии, например, туох эрэ күрэхтэһии буоллун, туох эрэ, например, турнир буоллун, концерт буоллун, онно барыта хас эрэ люкстаах диэн требование бар. Онно там барыта бу, по идее, объекпыт соответствует тугунан Били аан дойду улахан чемпионата буолар буоллаҕына, онно эмиэ били спортсмен дьэл туох баар хамнаныыта барыта көстүөхтээҕин. Да, ити түттэн киниэхэ күлүк хуох буолуохтаах. Түттэн иһин барытын олох буолбут обеспечить Дьэ, ону бартын хааччыйар гына хассата кэһэҥҥэ диэри. Өсө түүннэри түбэ түт. Түбэ түт чааһы да дежурстволуулар. Инженердэр, слесарьдар эмиэ түбэ түт например, иккилии буоланнар. Плюс инженердэр поочередно диэн курдук.